Ti kapya ti Diyos, ti ayat na, ken iti panalaknib na, iso kumati umadda kada tayo, iti daytoy nga agsapa. Ken iti kadagiti kakabsat amadanon iti Facebook Live, babaan iti Facebook page iti Central United Methodist Church. No adda ka baelan yu kakabsat nga tumakder, makipagtakder tayo man, ket kantaan tayo, ti himno kas panagdaydayaw. Diyos nga ayat katanukan si kakaliti umay at taeng kakadkadakang pamatimidegdegang Kristo na si kaunay amang nagpamagawan ludidakes pagbabawyan nga agpaisulti paswan Espiritu mangted kapya iti tao na iwawa maikay sa kamkathen katapluin ka magtalna umay ka o kangangatwan ay salakanakam tured miin nakamiktan adumteng ditadenan di karimin katupalen ugas kada kamidlen ken kain kam namnamaen anakam tutis palem itulod ipendanakam di kayan mo agloryam agrupakam di kasaklang amang tetken katayam. Amen. Anya na panagayat ko iti lintag mo, agmalmalam nga utubek, kanayon nga adda kanyak dagiti bilin mo, pagbalinan da na sisirib ngam dagiti kabusor ko. At naanak iti nasaysaya at apan nakaawat ngem kadagiti mamaistrok. Gapo tain namiris dagiti panursurom. Nasirsiribak ngam dagiti lalakay, agsipud tatungtong palak dagiti bilin mo. Diyak kayat ang masursuro ti dake sa wagas, gaputa kayat ko atong palen ti saum, datay amin. Diyak binaybayaan dagiti panursurom, tas ikamet laing tanang isuro kanyak. Nasamiten dagiti paalagad mo, when nasamsamit da ngam iti diro. Gloria kuma ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano idi ugma, kastang agnanayon, humalaeng. Amen. Amen. Agtamed tayo iti panagkararag. O Apo mi a Dios, iti daytoy Apo nga kanito, adda kam manen asi papakumbaba, si aayat, ken Apo si tatakneng dagiti puso mi,
Asumango ken ka ita, iti daytoy nga agsapa. Nang nangruna unay apo, iti daytoy akanito ti panagkararagmi. Nang nangruna unay apo, iti daytoy akanito ti panagdaydayaw mi. Pagyamanan mi o manakabalin a Dios, iti may samanen alawas nga impaay mo. Pinununa kam apo, iti panalaknib mo. Pinununa kam apo, iti karadkad. Binangon na kam apo, iti inaldaw, anapnuan iti namnama. Nga si kalaeng apo ti mang tarabay, si kalang apo iti mang ted, iti pigsaken pakinakem, tapno sangwen mi dagitoy akarit iti biag, ket pagyamanan mi unay ida apo taadda ka iti sibay mi, nga mangmangted apo iti pakinakem, ken apo iti pigsa ti panunot ken iti panagpamati. Nang runa unay apo ita, kas agdaydayaw kami, dalusam dagiti puspuso mi, ikatem apo dagiti remun iti bibiyag mi. Ket pakawanan na kami kadi apo, ket ibaon mo ti Espiritu Santom isukumati agsao iti nagbabaetan mi. Nang nangruna apo ti imbaon mo nga alagad mo, tapno mangibingay iti tinapay ti biag iti daytoy nga kanito. Apo dagitoy ti dawat mi, pagyaman mi, pagdayaw mi, iti napatig unay anagan ni apo mi a Jesus, anang isuro iti kararag ako nana, Amami nga daka sa dilangit, madaydayaw kumati nagan mo, umay kumati pagariam, maramid kumati pagayatam no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi itinaldaw, ket pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami, ket di na kami iti panakasulisog, no di ket ilisin na kami iti dakes. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Denggem mo wapu, denggem dawat mi, ipangagmukadi, ar-araw mi. Amen. At datayon iti panawen ti panagkonfesar, ket denggenyo ti paltiing ti apo ken ni Apostol San Juan. Ngem daytoy ti jak kayat ken ka, saan nakon nga ayaten akas ididamo, laglagipem ti kasasaad mo idi sakbay ti pannakatnag mo, agbabawi ka ket agbiag ka akas idi nagrugi ka a nagkristyano, tano saan kang agbabawi, umay kunto ikaten ti pagsilawan a nakaysaadan na, iti nakaysaadan na. Aramaten tayo nga rod daytoy akan ito, iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo iti adda kabailan nang agparintumen kadagiti nairanta nga pagparintumengan dita sangwanan ti tugtugaw yo. Ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan iti nalinnaay nga tukar daytoy nga organista tayo. Ket ipeksa tayo ken apo dagiti banbanag nga saan nga rumbeng tapno niti kasta maikari tayo ken kuana. Agkararag tayo. Managparabor ken nayatunay nga amami anang ipaay ti bugbugtong nga anak mo. Adtoy kami manen na dumadawat iti kaasim mapamakawan kadagiti ado apaglablabsingan mi. Pudnuwa po asan kami amay karikan kagapo iti kinarugit mi. Isung agbababawi kami tapnon mayanurot kami iti pagayatam. Babaan iti panangdalos mo kadagiti puspuso mi.
Wena po idaton mi ngarud, iti bibiyag mi ken ka. Amang namnama babaan, iti panakabalin, tinasantuan nga Espiritum, ket maaramid mi, iti agayat, kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen. Iturong nakat ken ka, bala na sem ti italan ko. Pagranyagem kadrupang kanyak tapno sikati Naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Welcome to Central United Methodist Church. Sumangbay kayo kakabsat. Itag kay sang iglesia tayo dito'y Central. Ngayso intay panagkalipunpunan iti daytoy nga agsapa. Isu itinagan daytoy nga gimong asirarag o ken siraragsa kamang pasangbay kada kayo wenno mang kablaaw kada kayo. Umay kayo tentay makipagmaymaysa nga grukbab ken apo. Ken kastamot kayat tayo nga padayawan wenno i-welcome pasangbayan dagiti kakabsat ng nangruna dagiti agdadamo nga intay makapulapol iti daytoy nga agsapa nang nangruna dagiti agtutubo nga gapupay ti Depaar na ti Isabela. Ayan yun kakabsat. Ken kastamot adda dati maysa nga gayem wenno kabsat nga gapupay sa baling nga nasyon ngem kasangsangpit na itay sakbay nga agawi di jay ni Enrile Cagayan ket umay makigimong kada tayo pasangbayan tayo ni kabsat nga Noli Juliana. Ayan mo kabsat. Adiya likod. Ayan. Palakpangan tayo mat kabsat. Ayan. Kenti siya sinuman nga dakada tayo ni kabsat nga Elmer. Ayan mon. Ajay. From United States of America. At umay lang nagbakasyon kakabsat kat agsublin tumit laing ito no umay nga 28 iti dayto nga bulan iti Amerika. Pasangbayan da ka and welcome once again kabsat na Elmer. At iti siya sinuman nga dapay kada tayo iti daytoy nga agsapa. Naimbang nga bigatyo amin kakabsat. Ken kastamot no kasano akablaawan tayo titunggal maysa wenno pasangbayan. Katin tayo may ngarod kablaawan dagiti awan kada tayo iti daytoy nga gimong. Tamo tayo laun-unay kakabsat. Ta marikrik na ken may matangak dagiti ni kararua ni awan damutan dagiti dati nga banger nga tugtugaw ngem no anyaman tinapasamak wenno asinuman o kaya'y anyaman ti ayanyo itatta kakabsat sa dinuman ti nga lugar ti ayanyo itatta no awan kayo man iti daytoy nga kanito ta awan ti gondawayo adtoy kami nga mangkabkablaaw met kada kayo kakabsat. Ket no anyaman ya papapananyo wenno aramiden nyo iti daytoy nga kanito. Ket sapay kuma. Tani Apo Dios isu ti mangparik na kada kayo iti kaaddana. Ken kastamet dagiti adda kadagiti pagtainganda. Kablaawan da kayo iti narambak ken naragsak nga agsapayo kakabsat nang nangruna kadagiti kakabsat nga adda sa baling nga nasyon. No anyaman nga oras itaayan nyo. Adtoy kami nga mangkabkablao kada kayo.
itinagan iti Central United Methodist Church, iti daytoy nga gimong iti Ilocano, ken nang nangruna, iti nasantuan ken napatinganagan ni Apo tayong Jesucristo, adto kami nga sirarag-o amang kabkablaaw kada kayo, iti narambak ken naragsak nga agsapayo. Wen kakabsat, amo tayo laun-unay, nga saan nga malpas iti daytoy nga gimong, no awan met iti pangkablaaw kadagiti kakabsat nga dumteng wenno sumangbay iti aldaw iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Kasi iti gagangay diak nga may samaysaen nga basahin dagitoy kakabsat. Ngem amo tayo lan unay dagitoy nga kakabsat nga dadtay skrinyo ket isuda iti agkasangay iti daytoy nga Domingo. Ken ipangpangruna kabsat nga idi na minsan nga aldaw daytoy maysa nga lay leader tayo wenno mangipangpangulo akas laiko ni kabsat nga Ads Mendez ket isut panagkasangay na isu nga tatapalain kabsat ket uray late uray maud-uden ket adtoy nak nga mangkablaaw iti narambak nga panagkasangay mo. Ken kastamat dagitoy nga kakabsat tayo nga adda kadagiti screen tayo. Isu nga itinagan itag maysa ti iglesia tayo ti Central ken iti ministerial staff and their family. Ken kastamat daytoy nga gimong nga gayayat unay kada kayo amang kabkablaaw met kada kayo. Ket adto kami nga makipagmaymaysa no anyaman dagiti sagsagana yo kakabsat. Ket si ayat kami, si rarag-o kami nga makipagrambag kada kayo. Nga ibagbagami, iti kunkuna tayo iti Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary. Isungano kasano iti panangkablao may kada kayo kakabsat ket dagiti karkararag may ken kastamat dagiti kidkid daw may asapay kuma ta iti baro nga tawen baro manen nga biag nga isut insagot ni Apo kada kayo ket iparik na napay iti kaadda na kabayatan iti panangdaldalyasat iyo iti baro manen nga tawen nga impay na kada kayo iti Dios isu kuma iti kanayon nga maadda kada kayo. Ken kastamat kakabsat kayat tayo laeng nga pakaammo manen nga dagdagulitek manen kakabsat. Amuyo iti daytoy nga iglesia tayo, church tayo ket iti maysa nga priority ti iglesia tayo ket isu ti mission mission tayo. Ket napagasatan tayo laon unay nga iti mission maysa nga mission tayo iti Rosario ket na organize iti napalabas nga February. Ket adun dagiti ni agrukruk bab wenno agdaydayaw ijay takada Domingo kakabsat ket saan nga agbaba iti sangagasot nga katao iti attendance da. Ngem maysa nga ipangpangruna tayo akas maysa nga Mother Church ket maigatangan tayo isuda iti lote. Ket isu nga adda nakita da nga lote mismo ijay tenga iti ili nga agbalor kano iti 5,000 ti maysa nga square kwadrado. Ket maysa nga 1,000 nga square meter ayan ni nakita da. Isu nga iti kunkuna tayo ket sapay kumata makaurur tayo ti pang down no mampay adda nasurok nga maysa nga milyon nga naurur tayo di na minsan nga tawen ngem sapay kumatadakkel itata. Iti ipakpakaammo kada tayo kakabsat ket maysa tayo kumamot nga kabadang. Ti ket nga sauen dahil may gapu ta maysa tayo nga membro ket membro tayo met iti iglesia tayo sadyay nga bumadbadang kadakwada. Ket isu nga da surat nga iwarwaras ingga na ti Disyembre sapay ko makakabsat makaala kayo dayto nga surat. Uray manuntula eng dayta iyawat yo nga gapu kadagiti puspuso yo.
Ngem kun kunami, san kumamat ang asa nga 10 nga piso, tanangin nga naman jay surat ngem ken di ni sobrena. Nagdagan yung mata, ora 11 pesos. Kidding aside mga patid. Di kahit ko nga sa uwan, dayta iyawat yo, ore sang kabasit to dayta, ngem no maumong dayta umadunto nga gusto. Ti importante, ket kabadang ka iti daytoy nga mission tayo. Isungan madamdama kakabsat, sape kuma, makaala kayo ti surat kanyak, ito nagtakderak ijay, kadagiti awan pa ti surat na, basain nyo nga nalaeng, sakay to agkararag. Ket sapay kuma, tani Apo Diyos, iparukpok nanto, iti parabor na, kadagiti bulbulo sayo, kadapik pita kayo, ket saan to dayta nga maibusan. Tamutay lan unay, nga iti panggap tayo, ket saan para kada tayo laeng, no di ket kadagiti parparabor nga ni Apo, ket isunto, iti maaramat tayo para kenkwana. Daytoy laeng kakabsat ti kayat ko nga ipakaammo, ken kastamat kayat tayo nga rambakan iti daytoy nga Domingo, ti aldaw kadagiti lalakay, wenno kalalakihan, daytoy nga Domingo iso nga iti maysa, manen nga leader tayo, wenno pangulo tayo iti nasyonal, iso ti intay urayan iti mensahe iti Dios babaan kenkwana. Ket membro tayo ditoy nga iglesia ti Ilocano, nga daytoy nga agsarita kada tayo katawan sa bali no ni kabsat ken Judge Edwin Larida Jr. Iso nga madamdama kakabsat ket saan kon nga yam-amu tayo lan unay kadwatay nga rod ditoy. Iso nga babaan ken kuana no dantuman dagiti ni padpadamag nga kahit nang ipadamag kada tayo nang nangruna kadagiti kalalakihan wenno lalakay iti national iti area iti konferensya ken iti distrito ken iti daytoy nga lokal ket mabalin nanto siguro madamdama nga ipadamag kada kayo. Iso nga no mabalbalin kakabsat kayat kuman nga makita dagiti lalakay tayo wenno dagiti ni membro ti UMM from 41 years old pataas nga lalaki mabaling kadi nga tumakderda takablaawan tayo isuda. Ayan si Eric kapatid na diyan nagita dagitoy datoy pay dagiti 40 tumakder kayo kakabsat tumakder kayo tan tikas taket makita na kayo kakabsat itinagan itagmaymaysa nga iglesia tayo ti Central ken daytoy nga gimong ketin tayo nga rodman na padayawan dagitoy nga membro iti UMM iti iglesia tayo babaan itintay panang palakpak kadakwada. Ayan. Happy UMM Sunday po sa inyong lahat. Sige, kakabsat, tagtultuloy po tayo. Anda natin ni dagitag tutubo tayo. Siyan. Ada ko na natatayo. Okay, tuloy tayo nga rodin. Madamdaman to kanon. Madamdaman to kanon. Ay, dati. Ito na pala, yung kanilang kablaawen, padamag. Dayta kakabsat, sapay kumar, kadagiti ni agtutubo tayo, kat naindingan nyo nga naimbag. Dayto'y awis na gito'y nga agtutubo tayo. Adata yon iti panakaibasa, iti nasanto na surat, iti epistola, kat may basa manipod iti may kadwa at Timoteo, kapitulo 3,
iti versikulo 14 Santo umalatiw iti kapitulo 4 agingga iti versikulo 5. Kastoy ti mabasa tayo. Ngem no may papankeng ka, agtalinaed ka kuma iti nasursurom ken pinatim asitatalgen. Ammum dagiti nangisuro ken ka. Laglagipem asipud pay iti kinaubing mo, na amwamon dagiti nasantuan asurat. Mabalinda ka nga isuro may papan iti panakaisalakan babaen iti pamati ken ni Kristo Jesus. Impaltiing ti Dios ti amin na nasantuan asurat, ket naserbi a pangisuro iti kinapudno, pangbabalaw, panangator iti biddot, ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbit iti Dios, ket si sasagana nga agarami iti amin akita ti kinaimbag. Iti imatang ni iti Dios ken ni Kristo Jesus sa mangukumto kadagiti amin na tattao, natayman wenno si bibiyag, ket ken gapu iti yaay na amang ituray akas ari, yunay unay ko nga ikasabam ti mensahe. Wen waam nga ipakaam mo, nasaya at man wenno dakes ti tiyempo. Mga lukoy, mang tubngar ken mang balakad ka, mangisuro ka si aanos, dumteng to ti tiyempo adi ipangag dagiti tattao ti pudno a panursuro, ngem suruten danto dagiti tarigagay da. Ket dawaten danto iti adadupay a maestro a mangibaga, kadakwada iti pagayayat da adengdenggen, saan danto akayat ti denggen ti pudno. Ket danto a mamati da kadagiti parbo a sarsarita, ngem masapul nga agtalinaed kalatta iti kinaparbeng mo, ibturam ti panagsagaba, anungan ti trabaho akas mangkasabay ti naimbag adamag, aramidem amin a pagrebbengam, akas adipen ti Dios. Agtakder tayo kakabsat. Iti ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo, kat masarakan iti libro ni Lucas, iti kapitulo 18, manipod umuna a bersikulo, agingga na ti 8, akastoy iti mabasa tayo. Sinarita ni Jesus, kadakwada na ito ay pangarig tapno ni suro na ida, ang masapul ng kararagda kanayon, ken di dapukawan tinamnamada. Kinuna ni Jesus, aday di may sa huwes iti may sa nga ili. Saan ngagbutang iti Diyos, kinawan raraaman na a tao. Adamat may sa abalo a babae, iti daytamat laing nga ili. Masansan, amapan iti huwes, akun kunana. Tulungan na kadi, amang tuntun, iti kalantegak, iti kabusur ko. Nabayag, adi ingkaskaso ti huwes, ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina, no pay no diya kagbuteng iti Diyos, kinawan raem ko a tao. Ngem gapu, tamaom ako na singsingayan da ito, yabalo, ited ko man laeng ti dawdawaten na. No saan, dinakto sardingan aring ringguren, ket maibuskuntun ti anus ko. Intuloy ti Apo, nangigyo iti kinunati da sa huwes, ket dinto aya tulungan ti Dios dagiti tattao na nga umasasog ken kuana iti aldaw ken rabii. Dinanto kadi dardarasan ti tumulong kadakwada, ibaga kada kayo adagdagusen nanto nga ipaay kadakwada ti hostisya, ngemin tunumay ti anak ti tao, at danto nga ta masarakan na apamati dito'y daga. Dagitoy ti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Itdan ti tinapay ti biyagabu, ama ito'y kararwa, paspanang ted mo diya'y den at baybay, kadagiti
tugtugaw tayo.
Agyaman tayo iti dayta nga sanawang iti kanta napudpudno launay nga iti asi anos ni Apo Dios kada tayo. Iti daytoy nga kanito kakabsat ket isagana tayo nga rod dagiti ni kaungan tayo nang nangruna dagiti puspuso tayo luktan tayo dagiti lapayag tayo. Tapnon maindingan tayo nga nalaeng no ti kayat ni Apo nga ipadanon kada tayo. Babaan iti anak na nga ramaten na iti daytoy nga agsapa. Ket kas iti kununok tatay kakabsat daytoy nga agsarita kada tayo wenno imbaon ni Apo. Ket maysa nga kadwa tayo ditoy nga kongregasyon ti Ilocano. Ket asawa ti maysa nga kabsat nga nabayagan nga agtartrabaho iti Central Conference Office in the Treasury Office ni Manang Chit. Kana damat maysa nga anak da nga maysa nga laeng nga bugada ni Elka. Ken daytoy nga kabsat tayo ket pamilya dati abogado. Ngimitata nga iti kanito wenno iti daytoy nga agdama kakabsat ket isuna iti judge iti Tagaytay City. Kitawan sa bali nga imbaon ni Apo kada tayo ni Judge Edwin Larida Jr. Agyaman tayo. Manak ti introduction mo, Pastor, kanyak. Madalang i-correct ko kabastit jay ko kasi parang semi-retired na ako sa trabaho ko. Yun lang siguro. Semi-retired na. Okay, gyamanak met ti napintas nga kanta ti koro tayo. At ket kablaw tayo amin dagiti United Methodist Men kada itoy nga Domingo ta celebraran tayo ti United Methodist Men Sunday nga parte ti dito'y nga bulan nga celebraran tayo ti Leyte month. Kaya naimbag, naibigat yo amin, kakabsat. Good morning, brothers and sisters in Christ. Dito lang siguro ti Ilocano the rest ti sermon ko tata, message ko tata. Kaya in surat ko ti English ta madamdama manen siyak manen ti speakeren jay English service. As I've said, today we celebrate UMM Sunday, and I salute the faithful United Methodist Men of our church, our beloved Central UMC, led by the present President, Brother Joel Sebilleja. English sa suna, Pastor? Engineer, Joel Sebilleja. Suna ti penteta itata, ti Central UMM. But before him, the Central United Methodist Men has been led for quite some time through the years of the COVID pandemic by Brother Albio Bautista, Tagalog service, who is now the council chairman of our Central UMC. But before I got elected to my office as Executive Vice President of the National United Methodist Men of the Philippines, I started here as an UMM officer.
nag-start na sa PRO, then Vice President, then later to become also local church president of our church. Then district UMM president, then annual conference UMM president, the Philippine Annual Conference, before I got elected as executive vice president of the National United Methodist Men of the Philippines. This is in addition to my being a long-time Sunday school teacher, not only in this church, but also in Knox United Methodist Church. From my point of view, I believe I have been somehow faithful in my ministry. I have been faithful also in my giving, in my tithing, and giving support to the church and other ministries that our church support, both local and conference-wide. With all these contributions, you may say I've been an active layman and leader in our church. I've been leading a vital organization of our church, the United Methodist Men. The theme of the United Methodist Men of the Philippines for this quadrennium is this, says, leading the United Methodist Men to Christ in these challenging times. So dito iti tema tayo, ti Intero United Methodist Men. Kada ito yung quadrennium tayo, kada ito yung tawen. Leading the United Methodist Men to Christ in these challenging times. I pose these questions to everybody. What if the leader gets somehow disabled? What if the leader gets struck with trials and sufferings in life? Can he still lead with the same passion as before? What if the leader becomes helpless and vulnerable? My brothers and sisters in Christ, we all become vulnerable and helpless at some point in time of our lives. As we've been taught in the scriptures, trials and sufferings are a normal part of our lives. We, all of us, go through these trials and sufferings. No one is exempted, not the rich, not the poor, not even God's children are spared. Death of our loved one, of our loved ones, illness, job loss, business losses are just some examples. In my recent readings and meditation of God's Word from the Upper Room Devotional and Upper Room Disciplines, please allow me to share the and stories of our brothers and sisters who contributed their stories therein. Life can sometimes jostle us about. Life can shake us, causing disorientation and placing us in situations that make us vulnerable. Life can shake us, overwhelm us, making us helpless
and vulnerable. At times, life springs unpleasant surprises on us, leaving us days knowing how to make sense, not knowing how to make sense of it all or how to move forward. One writer said, his deaf parents, yung bingi ng mga magulang niya, bingi po, both parents, approach life head-on and never let the deafness or disability stand in their way. While his mom and dad lacked the ability to hear, they had an extremely strong sense of sight and observation. They would walk into a room, walk out, and then tell you about the room in vivid detail. When they met someone, they could read the person's facial expressions, gestures, and nonverbal cues, and make accurate statements about that person's disposition or mindset without ever hearing them speak. Wow. Can you beat? As the story of those deaf parents of one writer reveals, the message is clear, brothers and sisters. Even in the face of immense challenges, God will provide a way for us. Nothing is too big for God, who uses unexpected situations to provide for our needs. Look at the story of God's chosen people, the nation of Israel. They went through a lot of fire and water. In their exodus from long years of slavery in Egypt, they passed through the Red Sea that God parted in between. When they were taken as exiles in Babylon, their homeland was a desolate wasteland, littered with dead bodies and ruins of places and buildings they were once proud of. Even God's chosen people were not spared. In these most difficult situations and trying times, what should we do? Should we still continue leading people to our Lord Jesus Christ and living as faithful followers of our Lord Jesus Christ? Brothers and sisters, listen to the words of the psalmist in Psalms chapter 66, verses 1 to 12. It says, take comfort in this particular passage of the Scriptures. We acknowledge that there are times that have not always been easy. But instead of complaining to God, blaming God, and asking God, why? Why me? The psalmist notes a surprising but inescapable fact. We are not destroyed. Yun po ang sinasabi doon sa Psalms chapter 66, no? And those verses. We are not destroyed. We are still alive and breathing. We survived. Our defeats are temporary. We will come through our ordeals stronger than ever. The Israelites, the chosen people of God, survived because God was with them through it all. Transitions in life are important.
They are God's way of preparing us for what is ahead. Sometimes these transitions are long. Like the Israeli exiles, they were in a foreign land for decades. It seems there's no light at the end of the tunnel right now. There are situations when we feel like this, when we feel that we are in for the long haul, when we think God is playing a long game with us, when there are no immediate answers to our prayers, we cry out to God for mercy and justice, but there is no answer. As the prophet Jeremiah said, the Lord God has spoken. Continue with your life. Move on. Work for the good of the cities where I have made you go as prisoners. Pray to me on their behalf, because if you are prosperous, you too will be prosperous. The people of Israel soon discover and realize that God is with them, not just in their temple in Jerusalem, but wherever they are. They can pray to God just as easily in Babylon as they did in Jerusalem. And God heard them. If we think that our transition may be long, that we may settle in for the long haul, that God may be playing the long game in our transitions, in the meantime, we need to get work being the people of God wherever we are, in all kinds of circumstances. Trust and obey, pray, and always give thanks, whatever the circumstances. And continue your giving. In the midst of suffering, we find God's strength. And in adversity, we find resilience. We find that through it all, God's faithfulness is eternal. Yun nga ang kanta ng choir kanina. Great is thy faithfulness. For this alone, God is faithful. We should always be grateful and thankful. Therefore, my brothers and sisters, our sufferings and hardships should not stop us from serving our Lord God. Look at the story of Apostle Paul. All sorts of trials and sufferings have beset him. He has experienced them all. Name it: shipwreck, illness, a thorn in the flesh, imprisonment, literally chained in both hands and feet. And while in prison, persecution and an impending death staring him in the face. Yet his faith never wavered. He continued his ministry and service to our Lord, even in prison and awaiting final execution. All the letters and epistles he wrote to the early church and to his young disciples, he put them in prison. And these letters and he wrote have been a
big part of our New Testament in the Bible. Brothers and sisters, may the message inspire you to continue to serve God in the midst of trials and sufferings. God bless us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. To God be the glory. Pagyamanan mi unay judge, iti dayta nabaknang ken nabagas a mensahe iti biyag. At datayon kakabsat iti panawen, iti panagyaman, ket idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken daton apagyaman, bayat amakan-kanta ti himno, ket no ada kayo iti, wano awan kayo iti uneg iti iglesia, mabalin nyo nga aramaten iti online banking, ken iti GCash, iso amin nga iti bank details ken GCash details ket naiparang iti screen tayo. Kantaen tayo, ti maudi nga himno. Sikat sirmata tu'y puso kapu, awan sa balino di siksika, sikalan at panunot ko, dadam isun silaw kararwa. Sikat sirip ken pudno asau, ada ken kasih kame kanya, sikat amasyak di anakmu. Ken ka, O Diyos, makikaysa. Diyak sa pulen kaming wenno dayaw, dasikat tawid ko akang atwan, tuy puso sikat ipagruna. O Ari Gloria, sikat sa Kakabsat ko no siya sino man kada kayo, iti adakid daw, wenno ipagyaman ken apo. Ket mabalin nyo ti umasidig ditoy sa kaanan iti altar, wenno mabalin nyo tagparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan dita sanguanan ti tugawyo. Agkararag tayo. Iti isasangumi, iti imatang mo o apo nga daan, rag-o panagraem, iti katakningan anagan ni Apo mi nga Jesucristo. At tuy kami manen nga gyamyaman nga po iti parabor, ken kastamet ti asim. Tenik ka na kaman manen iti gundaway o Apo nga umay makipagmaymaysa, ngagdaydayaw ken agrukbab iti nasantuan nga nagan mo. Nga saan laeng o Apo, aday to'y abagbagimi iti idaton minudikot, dagiti apagkapullo karkari sagsagot ken datdaton nga isu o Dios intalek mo kada kami. When o Apo,
Dagitoy nga datdaton mi ken sagsagot mi nga agraman dagiti pagkapulo. Akas iti pakaidayawan itinagan mo tapudno launay o Apo nga pinagtalkam iti tunggal maysa. Taamom launay nga dagitoy nga anak mo ket mapagtalkan damet tapnon iti pagaryam nang nangro na iti daytoy nga iglesia ket agwarnak pay iti ad-ado. Isu nga pagyamanan mi laon unay dagitoy nga anak mo ken kastamet o Apo. Iti sibubukal a pampamilya da agraman dagiti pagsapulan da. Ket sapay kuma. Tad-adda ngay parukpok mo pay kadakwada o Apo ti anan-anay nga bendisyon tapno sanda nga agkurang. Ken kastamot o Apo gihaman kami ken ka. Gapo tagitoy nga anak mo nga sumangbay wenno nalpas man. Iti aldaw, iti idadanon da, iti panagkasangay da kan iti aldaw, iti kalaysada. Agiyaman kami o Apo, ta iti manen may nga tawen, apan ang sarikad mo kadakwada, ket madanon manen iti aldaw, iti panagkasangay da. Wenno Apo daw dawaten mi nga rod na sapay kuma. Ta ipangag mo dagiti kidkid daw dagiti nga anak mo. Ken kastamot iti kaaddam kadakwada kabayatan iti panangdaldalyasat da. Iti bumaning nga tawen iti bibiyag da. Agiyaman kami o Apo. Agyaman kami met kadagiti sarsarita. Nga isut nangigan mi iti daytoy nga agsapa. Tano kasano kami o Apo ngagtalinaed ken ka nga napudno launay tasika ket napudno ka kada kami idipay numan pay adu dagiti kapadasan mi adu dagiti paglablabsingan mi ngem napudno ka pa rin kada kami iti inaldaw ken kada oras. Daytoy nga anak mo nga iso tinaramat mo itattao Apo nga naiwaragawag iti sarsaritam ket sapay kuma. Tad-adda nga ipariknampay ken kuana iti kaaddam ken panangaramat iti nalawlawa pay nga ministeryo nga isut nakaisaadan na. Wenno Apo amo milaun-unay nga awan maaramidan mi no si kami ket umadayo kami ken kaiso nga adda kami ti sangwanam. Adda kami nga mangnamnama iti kaasim. Tapnon iti tunggal maysa saan laeng nga daytoy nga anak mo ken iti sibubukal a pamilya na no di ket iti tunggal maysa nga nakaawat laun unay kadagiti sasaom ket maindingan kadagiti puspuso ken masalimatmatan tapnon iti kasta. Si kami nga anak mo nga pudpudno launay nga inikam wenno pinaraburam dagitoy man nakabalin nga sasaom. Ket isunto o Dios iti mangpatibker wenno mangparangay kadagiti pamati mi. Wenno Apo adu dagiti pagyamanan mi kas kadagiti anak mo nga pinaimbag mo o Dios kadagiti saksakiton iti pagbagida. Wen si kalaeng tinamnama mi taawanin iti sabali amang pasayaat iti kasasaad mi. Gapo ta sika iti Dios nga nagayat idipay ta ken iti agnanayon. Dawaten mi nga rod ken ka o Apo. Dagiti anak mo nga daan iti request da. Wenno adda dagiti panawen nga mangnamnamadaken ka babaen kadagiti addipen mo mangibabaet kadakwada kas kuman ikabsat nga jitil koko araw. Nga iti ina panag-exam o Diyos iti chemical technology sapay kuma ta iti parabor mo o Diyos iti kinasirib ket ipaay mo iti daytoy nga anak mo kastamet ni Roshen Ashes Gamay nga o Diyos saksakitan iti bagbagina ket dawaten mi o Apo nga maminsan pa'y parabaw mo wenno kuldingem babaan dayta man nakabalin nga dakulap mo.
pataw mo nga rod ken ko tinaanayo o Dios. Tapnon daytoy nga anak mo ket mapadasan namanen iti karadkat agsubli iti pigsaken kered tapalaengem nga rod o Dios iti sakit na ken kastamit ni Win kay Lin araw nga maikan isuna o Dios iti kinireb tapnon inna masagot wenno maanseran iti interview nga iso pagnaan na o Apo sapay ko ma ta ipaay mo kadagitoy nga anak mo kadagiti kidaw da ken kastamet o Apo ikarkararagan mi ni Paul tabunan nga agdalyasat intuno bigat nga mapan iti sabali nga nasyon iti Canada. O Dios, itinaga ni Jesucristo ket sapay ko ma. Tataribayom dagitoy nga anak mo tapnon madanon dat magunod da dagiti ni kalkalikagom da iti panagbibiyag. Ken kastama to Apo dagitoy nga anak mo nga dati sangwanam iti daytoy nga kanito. Ikarkararagan mi ida o Apo no anyaman dagiti kayat dayas asidegdaken ka. Itinagan ni Jesus o Apo saan mi man nga may sauno anya kadagiti adda kadagiti kapanunutan da wenno da kadagiti puspuso da ngem ammo mo Apo nya dagiti kidaw dagiti nga anak mo ket sapay kuma. Ta ipangag mo ida tapnon dagitoy nga anak mo addan to pagbanagan iti pamati nga rumang ay kadakwada. Wenno Apo adu kadagitoy nga anak mo ti adu ti kidkid daw da kas kadagtagkid daw nga iti parabor ken kastamet iti panangalalwad mo ti inaldaw iti panagbibiyag da iti panagad-adal dagitoy o Dios nga estudyante ikam kadi o Apo iti sireb ikam kadi o Apo kadagiti inaldaw nga kasapulan da ken nang runa ikam tilawag ti panunot tapnon iti kasta rumang ayda iti pannakaammo iti sursuro nga pudpudno launay nga mayan nurot ken ka dagiti anak mo o Apo nga iti adu kapanpanunutan nga isuda ket adda di kapanunutan nga awan iti panagbaligi daytoy nga lubong ngem gapu o Dios iti kaaddam kadakwada ket mabalbaliwan iti kastoy nga kapanunutan numan payado dagiti kapadpanasan mi nga saan nga nasayat ngem adu o Apo dagiti naimbag nga kapadasan mi gapu ta sika ket nadungula unay isong idawdawat mi o Apo babaen daytoy nga iglesia nga isut makayawat makipaay ti sursuro nga nataknang sursuro nga kinapudno tapnon maamon mi laon unay no anya ti partes mi ti daytoy nga lubong ket no kasano kami o Apo a pinarang ay iti ken panakaammo iso nga daytoy nga iglesia mi o Apo manipod diti obispo mi DSS papastor dikonises ken dagiti anak mo dagiti membro nga nadungula unay iparukpok mo ti parabor mo kadakwada o Apo ken kastamet daytoy nga pagilyan mi idawdawat mi Apo nga sapay kumatemadda ka kadaka nang dagiti pinatugaw mo nga isuda ti agturay manipod iti nasyonal aging ganay ti lokal wenno Apo idawdawat mi nga sika ti mangsalaknib kadakwada ket sapay kuma ta sikamet iti mangipaay iti pudpudno nga pakenakem ken iti puso iti panagservida nga daan o Apo iti kinadalos iti puso agyaman kami iti tunggal maysa agyaman kami iti daytoy nga anak mo nga nagtukar agyaman kami o Apo dagitoy nga anak mo nga isu naramat mo nga nangipaay iti saniweng iti kanta agyaman kami o Apo iti nagpangulo agyaman kami meto Apo iti tunggal maysa uray pay dagiti ubeng dagiti agtutubo ken nang runa o Apo iti daytoy nga Domingo karkararagan mi dagiti lalakay nga isut na ikadeng nga Domingo dahiti daytoy ngal daw paraburam iti bibiyag da ken iti pamati tapnon babaen kadakwada o Apo makita
iti pampamilyada nga iso dati adigi ti pamilya ang mangununa o Dios nga mununa mangipang pangulo iti pamati kenka. Dagitoy o Apo iti kiddaw mi itinagan ni Kristo Jesus nga isot manubot ken mangisalakan mi. Amen. Tumakder tayo, amen kakabs. Kaputun baligik matagikwa, magtengkuk humatraguti gloria, wenno anyaman malakamak, sikalaeng aputi sirmatan. Dia makenan aku kuen espiritu liwliwa, dayawen nga ipangrula, tilangit ken tidagan. Amen. Kakabsat ko ken ay ayatek idaunay, intayo nga rod padapanang nga awaten wenno lakaman iti pamemendisyon iti Dios Ama nga dasa di langit, iti ayat dungo pammateg ken iti panangisalakan ti anak na nga bugbugtong awan sabali na Apo tayo nga Jesucristo, ken kastamet iti kaadda ti nasantuan nga espiritu na tapnon alwadan naka ikan nakatiliwliwa isukumat madda kada tayo ita into no bigat ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.